Okay, ndiyamba ndikankhani kamina nanduza ndadaye nake. Shout out to Chandirange. Awudadaye nake anapeza nkazi. Nkazi wako nzimba. Levasi. They dated for some time. Awuda ndikaonekele kwa ndani. Kwa masteni. Anava ya kushamba. Chakwina aye kunzimba huko. Atafika kunzimba kuje. Masteni aja. Question number 1 inaela kuti kode hawa ndakuti ataja ini nini maganga kumangochi masteni aja anagwedeza mutu kuti yayi kwatalikana banja lija linaliphelera patipo pompo mixing kuti fanzina imavera makolo kwambiri chani makolo akangoti uku iyayi basi ndikuti pamene posisitheka. Koma nkhani ya lero sindikufuna tikambe zimenezo za maonga kamenewo. Nkhani ya lero ndikufuna tikambe ife monga dziko nkhani ya genetic malleability. Ku dziko lina lililonse mukapita mmaona kuti fanzi iyi ndi feature ina yake imawapanga distinguish. Kabila ku China kuno kamavutika nawo mano koopsa ana oseache ambiri akabado amachita kumanga mano kuti akhale abo. Otherwise paja mmaziwa ma stereotypes amene amanena ama China aja kuti mano amakhala nake kale without dental care anamene kuti mano amatuluka panja. Ndiye muyika popo tipita ku Russia ngati ineyo girlfriend wa ineyo wakale wa ku Russia mphuno amene yayikulu ina yake is narrow and big. Ndi features ya anthu ena kucha kumene koko ife ku Malawi ko ndife anthu antundu wanje. Pali ma factors tina kake mwina kufupika timene tingakhonzedwe anzathu ku Netherlands ku Netherlands aliyese panopa average ndi 1.8 cm ndi anthu atali kopsi akuti chifukwa choti amadya kwambiri chani mkaka ndi nyama ndi zina zitakhozedwa. Koma mukaona Malawi mmaziwa bwanji chifukwa choti ineyo ndikamayenda ku Africa kumwe ukafika mu Ethiopia umachita kuziwa zoti awanda ku Ethiopia ukamatsika awanda ku Somalia ukamasika munthu wa Kenya amaziwika munthu kufika pa Tanzania amayamba kufanana nako ndife amafika pa ife ukamalowera cha kumusiku ku Joniku umachita kuziwa zoti ukadosa Zimbabwe takubosana ndicha timaoneka mwina wake then kufika ku John anthu topanda sisi chifukwa chake amakonda mipala. Okay, masichika wamakazi matako chani koma basi aliyense ali ndi ma characteristics yanake kuti umachita kuziwa zoti munthu uyu amachokera dera lakuti. Ndi chifukwa chake ndikuti ifeyo monga Malawi tikamafuna kukwatiwa tiyeni tizipanga zoti tipange improve ma phenotype yathu. Amba zoma kakamina zoti kada isi ndi atumbuka isi atumbuka bwanji mbona rumina mwana muyawe ali special bwanji sakuyankhula sika munthu ine kuwonda kopanda mphamvu chani. Maona monga dziko lathu kuti ukapezeke champion wa boxing kuti ukapezeke munthu inake kugenda marathon kuti mukapeze munthu inake kuti basi kumenya 100 meters icha mu sub 10 seconds mukampeza kwani chifukwa chakuti ife ya Malawi aku Zambia aku Namibia ndi fanzi ina yake yoti basi ndife ena tilibe anything special ndikuze nkhani za mafana aku America. Munthu wako America ukamuyika hapo Black America ndi munthu wako Africa amachita kuziwika kuti uyoyo ndi munthu ndi Black Americans. Akuti kale of course hypothesis here sizoti proven akuti ku America this is historical. Amalenga munthu chimphona china yake choti ndikapole kumuyika hapo ndikutenga so mzimayo ina yake kuti chimphona ndikumuyika hapo amene ajawa kumaberekana munthu mmodzi amatha kubereka ana 200 chimene chinapangisa kuti population ya ma slaves aku America ikhale selectively bred
zimphona zokha kutenga chinzimayi cha mphamvu kutenganso chizibamo cha mphamvu ndi kumapanga ana ndikupezeka kuti population ya ma-slaves ndi imene yapanga survive ndi pano ku America kuja kuchosa ma environmental factors onena kuti kuli ndalama kuli chakudya chabwino dziko limasapota koma zikafika nkhani zina ngati boxing nkhani zina ngati chani 100 meter dash nkhani zina ngati zina zake zofuna mphamvu zakuthupi umapezeka kuti mafana aja akudominate ndipo munthu wa ku America kumuyika pafupi ndi munthu wa ku Africa simungafananize wamba ku nkhani zinasi tanena kuti environmental factors aside. Okay, nendi kuti bwanje ife amwene ngati atumbuka tinabwera ku Malawi ko around the 1500s mwina anali anthu wati 500 kubwera anthu 500 anthu 500 ajawa takhala tikuberekana genetic pool yathu yakhala imene kwa nthawi yayitali chabwino kunabwera angoni amene anabwera opanda azimayi anapanga boost genetic pool yatumbuka then mwina ku site kuliti ankhonde mwina here and there kumabwera so mafana ina ku Tanzania boa koma otherwise kuchokera anthu mwina 1000 ndi anthu osewa panopati kuthamangira chani mwina 2 million chimene chikutanthauza kuti tachulukana anthu ama genetic speciation imodzi chimene chimapangisa zinthu zoyipa zambiri ngati kuli mayiko ngati Pakistan ku Pakistan 61% ya maukwati kumene koko amakhala between munthu ndi khazini wake ku Saudi Arabia ku Qatar kuseku ndi 50% akuti kufika ku Somalia kuja almost everyone amene akwatira cousin maona ti anthu ku Somalia tina like skeleton ngati yufuna ituluke bwanje amwene munthu ukamakwatira kwambiri achibale ngati ku Europe zimene mapanga kale mafumu ukhawa matengana ndikumabereka ndikuti fumu ya ku England ndi fumu ya ku Germany fumu ya kutiko fumu ya ku Prussia ose aja makhala family imodzi kumapezeka kuti mwana amakhala ndi chimene amati chani Habsburgs chin kupundukiratu mwana chifukwa chani kodi chifukwa chakuti magaziwa amafuna kuphatikizako pang'ono mukapanda kuphatikiza magazi zinthu zambiri zimawonongeka amati ma recessive genes amatulukira pa mtunda ndi ma recessive genes akatuluka pa mtunda ana amafa mumve kuchani ku Minnesota kuli masomali akuti ndizodabwisa kwambiri kuti ku Minnesota ku nkhani ya autism matenda a autism pakati pa masomali ndi amaphulika kwambiri kuti chikuchitika ndi chani ku Minnesota kwa pakati pa masomaliyo palibe munthu amene amaziwa zimene zimayambisa autism komano inuyo poziwa zoti anthu amakwatirana okhaokha nde anapiranso ku Minnesota kuja ndikukakhala ku city yaokha ndikumakwatirana so paokhaso inuyo akamanena kuti matenda ina akakuwasatira iwo kwambiri munthu akuona ngati chikuyambisa ndi chani ndiye ifeyo monga anthu kukakhala pansi paja phera osamangofuna basi ndikwatire bachibale ndikwatire kuti kumuziwa ngati kumuzi kwathu ndi kuliti anthu tochepa kwambiri MP pa polling state pa Malawi amatha kuvotedwa ndi anthu 8000 anthu ovota 8000 koma kumene koko anthu akhala kumene koko kuyambira kalekale ka population ndikochepa anthu ndikuti apita kukatenga munthu kubwera munthu wakunoko kenako apita kumene kujako kukatenga mzimayi wakunoko basi genetic pool ndi yomwe ijayi ndipo anthu ifeyo Amalawi sitikupanga improve in terms of ma phenotype and one would argue ndi zina zomwe ma genotype genetic pool yathu ili nalo kwambiri tiyeni tiphunzire kuphulisa something new basi kuvumbuluka ukatenga msomali kumuyika pa deni kuvumbuluka kunena kuti ineyo ma refugees nonse muli kuzaleka tikupasana citizenship aliyense alowe muchani mwabiki akwatire ola akwatire asito tikufunika kupanga refresh genetic makeup yathu
and you can see mukapita kwa America mukapita kwa America amene kuli paziko lonse lapansi pano, including palika tribe kenake kuchepa kwambiri kama pezeka cha ku Vietnam, amatikodi amatijani kumong ali ku America ali ndi ma communities kumeneko. Of course mbuzi zino zikapita ku America zimafuna zizikwatirana zokazoka, komano the original settlers aku America kunali ma Germans, kunali ma Irish, kunali ma Italian, kunali ku America kuja ndikuti genetic mix yake ili bokops kwa lowaso wa Yuda pano ndiko kupita achana maharabo kumafunika chonchicha kuphatikiza za uku ndi uku chifukwa chokuti mukamapanga zoti kaya inu ndi adolo kaya hadi ndi uchewa kama munthu kenake kawamba uchewa ife kodi uchewawo ubino wake uli pati, kodi utumbuka superiority yake ili patipo awa kuzithemba kuti ife ndo sena alufio amatindani alufisha ine ndimona sena. Okay, usena advantage yake ili patipo 0%. Limbikisani yani kuti anthu vaziphatikizana, mukaphatikizana pacha zabwino zimatuluka, zoyipa zimalowa pansi. Mukamakhala kuti simukuphatikizana pacha zoyipa zimabwera pachana pamwamba, ma recessive genes amazaonekera msanga. Ndine mangofuna ndine zimene zonena kuti ife ma Africans komanso tingoti mayiko ambiri umachita kuona kuti okay awawa kuona ngati kuti iwo ndi madolo, kuti iyi ndi identity yawo, akamati ife ndi ma Chinese identity yawo ni imene, koma kuti chimene angapange improve pa mu Chinese ndi chani, akamati ifeyo ndi mafana aku Russia olo ndi pali awamati machani ma ayuda inake kuti ochokera ku Ukraine akhala ndi mphuno inake imene amati hook nose, amavutika naye kubadwa mwana straight kuchani kapanga operation chifukwa choti iwo wokhana amaziwa sazoti komana mphunoyi aliyense amachita kuuziwa kuti awa ndaku malo monena kuti akatenge munthu wina apange zoti banja lawo lizioneka mwina wake ayedere, iwo amaona ngakuti basa katele ndekuti they are remaining pure, kuti there is nothing good about remaining pure. Titenge example ya ma black Americans, titenge example ya ma black Americans kunena kuti the best iweyo kakhala kuti okay mthumba mulikena kake iweyo azedua munthu kuti go get ukatenge chichiki chinake chabwino osamangoona matako basi iyo ndi foolish thinking. Ukatenga chichiki chinake chabo kuchika pachi a story is told munamvapo mwina mene anabadwira ndani fana winake Yao Ming anadominata NBA nthawi imeneyo kuli achina Shaquille O'Neal jamavutika naye kwambiri fana winake Yao Ming. Kuti Yao Ming anabadwa banje akuti ma authorities kunoku anaona adai nake adai akuti banje tikapezere chichiki yake chachitaliso tipange super soldier. Ananyengerera Yao Ming acha abambo awo ndi mzimayi uja mwana uja kubadwa ati chiphona ndi kumamtrainer ndi kudominate basketball ku America kuja one of the biggest exports yochokera ku China kupita ku America. Anachita kuipanga imene ija inali project meaning good is doable, and tisayiwalese kuti ma environmental factors ena iyi ndi kuhika ngati disclaimer. Mphepo soyamba kuchuluka ndi mphepo ikachuluka chonchi basi zimasokoneza flow ya ineyo komanso ndikuti baba audio sikuveka po basi ase mphepo yachita nji koma ndimangofuna nene kuti panopa Malawi ndi anthu afupi kwambiri pa dziko lonse lapansi almost chifukwa choti sitikudye bwino daily nsima chana zimene zozo you can compensate ndi my environmental factors ngati kupanga improve nutrition mene anachitira anzathu akunoko. China mu 1990 analiwo afupi kuposa ifeyo koma panopa kutiposa even size ya shaft kunoko ikuukauka chifukwa choti kudya muli zinthu zambiri koma otherwise ndithu ndikuuza
kumixa ma jeans, kumixa magazi au kunduku ndiko bwino kupindulia anthu ambiri komanso ana anu azakhala pabwino osamangoona ngati kuti basi inu ende kuti ni you the perfect specimen kulibe mukaone chifukwa chani amanena kuti akamapanga tizisankho amanena kuti padziko pano anthu okongola kwambiri ndi aku Brazil. Chifukwa chani asikana ku Brazil aja amati ndokongola kwambiri. Chifukwa asikana ku Brazil amaphatikiza chani ma native kumene kujaku kunaiti ma native Indians ali ndi magazi a chikuda, ali ndi magazi aku Spain, ali ndi magazi aku Europe. Nkhani yake ndi mafanzi yako Brazil. Anyway, ndimotona pakati makonda kupanga ma videos angati ambiri kuti fanzi ziganiza kawiri katatu kwa matopiki nawo. Cheers. Bye.